Bon dia ruman, famia, amigu i kontaktonan di boso kanal Palabras Actualizadas. Un dia den gran forma bendishoná pa kada un di boso. Nos tema pa awe mainta ta titulá Sinta na mesa. Nos teksto di meditashon ta bisa asina aki. Mira, mi ta pará na porta i mi ta bati. Si un hende tende mi bos i habri e porta, lo mi drenta serka dje, mi lo kome kuné i e lo kome ku mi. Revelashon tres, versíkulo 20. Den e teksto aki, Hesus ta presentá su mes pará dilanti di un porta. E ta bati i warda pa un hende habri. E imágen ta signifikativo pasobra esun ku ta pará pafó no ta un deskonosí. Ta Kristu Hesus, Señor, Salbador i esun ku a duna su bida pa humanidat den su totalidat. Sinembargo, Hesus no ta kibra e porta. E no ta obligá niun hende pa lag'é drenta. E ta bati, e ta papia, e ta yama, pero e desishon pa habri ta keda serka e persona. Revelashon tres 20 ta forma parti di e mensahe na e iglesia di Laodisea. Pues, Hesus no tabata papia solamente ku hende ku no konosé. E tabata papia ku un iglesia ku tabata kere ku e tabata tin tur kos, pero den realidat tabata pober, siegu i sunú spiritualmente. Esei ta mustra nos ku por ta posibel pa un hende ta den iglesia, konosé e doktrinanan, lesa Beibel, resa i asta prediká. Pero Hesus mes ta keda pafó di su kurason. Religion por ta presente, pero tin falta di komunion. Hesus ta bisa, Si un hende tende mi bos. E problema no ta ku Hesus no ta papia. E problema ta Si nos ta skucha, E ta papia pa medio di Su Palabra, pa medio di Spiritu Santu, pa medio di konsenshi i pa medio di situashonnan ku ta laga nos mira nos kondishon real. Skucha Su bos ta mas ku tende zonido. Ta rekonosé ku e tin derecho di korigí nos, guia nos i goberná nos bida. Despues Hesus ta bisa, I habri e porta. E porta ta representá e entrada na nos kurason, nos mente i nos boluntat. Habri e porta ta nifiká Entregá na Cristo e derecho di drenta den tur área di nos bida. No solamente den e parti ku nos ke mustr'é, sino tambe den e lugánan será, sekreto. Nos orguyo, nos heridanan, nos adikshonnan, nos sekretonan di bida, nos relashonnan i nos plannan. Hesus no ke solamente bishitá nos, e ke biba den nos. E promesa ta, Mi lo drenta serka dje. Ora un un persona habri e porta, Cristo ta drenta ku pordon, grasia, lus, Poder i bida nobo. E no ta drenta pa destruí e persona, sino pa restour'é. E ta drenta pa limpia, kura i transformá. Punto importante den e parti aki ta kòrda ku Hesus a bisa nos ku e no a bin pa keda sirbi, ma pa e sirbi nos. Pero e teksto ta bai ainda mas leu, Mi lo kome kuné, i e lo kome ku mi. Den tempu di Beibel, Sinta na mesa ku un persona, ku un hende tabata representá amistat, konfiansa, komunion i aseptashon. No tabata solamente pa alimentá kurpa, tabata pa kompartí bida. Hesus ta invitá nos pa un relashon personal kuné. E no ke solamente nos obedensia, sino e ke sinta na mesa ku nos. Sinta na mesa ku Hesus ta nifiká laga e forma parti di nos bida diario. Ta nifiká konsult'é den nos desishonnan, papia kuné den orashon, skucha su palabra i laga su karakter keda formá den nos. Na mesa ku Hesus, e hamber di e alma ta keda satisfasé. Na su mesa tin pordon pa e kulpabel, speransa pa e desanimá, forsa pa e débil i direkshon pa esun ku no sa kua kaminda pa bai. Pero nos mester komprondé ku e invitashon ta personal. Pasobra e ta bisa si un hende. Kristu ta yama e iglesia, pero kada persona mester habri su propio porta. Bo mayornan no por habri porta pa bo. Bo pastor no por habrié pa bo. Bo pareha no por habrié pa bo. Ta bo mes mester respondé na su bos. Awe Hesus ta pará na porta. Tal bes bo a tende su bos hopi bia. Tal bes bo a habrié porta na un kir, pero no kompletamente. Tal bes bo a lag'é drenta den área di sala, pero no den bo kamber privá. Na promé instansia, nos ta rekomendá bo pa laga Hesus drenta, no lag'é keda afó. Habri e porta, laga Kristu drenta, sinta na mesa kuné, konosé, relashoná kuné, no solamente komo Señor di e universo, sino komo e amigu fiel ku ta deseá di kompartí bida ku bo. E yamada pa awe ta, Hesus ta bati awe. No sera e porta di bo kurason. No laga orguyo, piká, miedu òf outosufisiensia mantené pafó. E no ta bin pa kita bida for di bo. E ta bin pa duna bo bida sentido i pa apund'é. Habri e porta i aseptá su invitashon. Sinta na mesa ku Hesus ta nos rekomendashon. Nos orashon pa awe ta, Señor Hesus, mi a tende bo bos ta bati na porta di mi kurason. Pordoná mi Pa e bianan ku mi a ignorá bo yamada i laga bo keda afó. Awe mi ta habri e porta pa bo. Drenta den mi bida, limpia mi, restourá mi, goberná tur área di mi eksistensia. Mi ke tin komunion ku bo, Señor. Skucha bo bos i sinta na mesa ku bo tur dia di nobo. Keda ku mi, i asi mi bira e persona ku bo a krea mi pa mi ta. Den bo nòmber nos ta gradisí i glorifiká. Amèn i amèn. Bendishon mi ruman. E mensahe ki ta yega nos pa medio di bo kanal Palabras Actualizadas.